Meie täna hommikused esimesed külalised on kaugelt nurga inimesed, aga väga hea meel on, et olete hommikul vara juba ilusasti kohale jõudnud Ülle Juht ja Jaan-Villem Sibul, kes korraldavad sellist üritust nagu Tõrva Loits. Tere hommikust! Tere hommikust! No, Tõrva Loits on küll see, millest varem kuulnud ei ole. Esimest aastat loitsute Tõrvas. Jah, loitsume küll esimest aastat, aga Tõrva ei ole mitte esimest korda see väike linn, kes korraldab suuruurituse. Nimelt 10 aastat tagasi külastas Tõrvat umbes 7000 kuulajat, kui toimus Porgi ja Ves. Nii et see on lihtsalt jätkas jälle. Seda üritust ma kujutan ette mäletavad väga paljud ja pärast seda te olete lihtsalt tundnud nagu sellist suure rahva nagu puudust. Inimesi on, aga võiks olla nagu suve hetkel rohkem ja nüüd otsustasite, et on vaja nad kohale loitsuda. Jah, absoluutselt, miks mitte, sest nii ilus linna, kui on Tõrva, eks ju, roheline, turvaline järvede keskel, nii nagu meie linna tunnuslause on kodu järvede keskel, absoluutselt. Miks sest loits? Täpselt, miks te loitsute? Vaat see kuidagi kujunes niimoodi, et see oli esimesel märtsil, kui me istusime neljakesi koos. Jaan Villem, Ardi Volmer, mina ja Tõrva linnapea. Ja kuidagi see jutu kulg viis sinna maani, et lõpuks kujunes välja, et sellest saab loits. Mm-hmm. Ja selle loitsu siis loitsibki nii-öelda tõrvakatele ja külla tulnud kuulajatele Ardi Volmer. No, nii palju, kui ma olen aru saanud, siis loits on nagu millegi jaoks või millegi heaks, eks ju, loitsutakse. On nii, või panema täitsa mööda, eli sina oled selliste maagiliste asjadega kursis. Ma ei ole veel kunagi loitsinud. Aga mille jaoks teie loits tuleb või heaks? No esiteks see tuleb Eesti rahva jaoks, nii. Sest see kontsert on ühtlasi peale kauni Tõrva linna, on ta pühendatud ka Eesti Vabariigi 90. aastapäevale. Ja loits, jah, ta on tõesti midagi maagilist, mingit sünergiat. Ja see kontsert isenesest on ka natuke sünergiline, ses mõttes, et on ühendatud erinevad kunstiliigid. Meil on poplauljad, ooperilauljad. Me oleme kaasanud meie mõlema muusikateatri, nii Vanemuise kui Estonia, parimad jõud. Ja lisaks on meil veel noorte tüdruku lemmik Mikk Saar. Ta laulab ühte väga ilusat lugu, spetsiaalselt talle eraldatud. Siis teeb kaasa Lauri Liiv, Hardi Volmer, esitab operetti. Nii, kõlab juba väga huvitavalt. Kõlab väga huvitavalt. Kas see oli tema idee või ta pandi kuidagi proovile korraldate poolt? Loositi välja temale vorm. Ei, ta lihtsalt olude sunnil peab esitama, sest ta andis algirja ja nüüd ta esitab. Aga tähendab, see kontsert on tegelikult kahes pooles. Ta on tegelikult kogu perele mõeldud kontsert. Ja siis esimeses pooles me esitame operettide hitte. Siis tuleb kaks muusikali läbilõiget. Üks on Mees La Manchast ja teine on West Side Story. Ja siis tuleb loits. Pannakse lõkked põlema, tõrvikud põlema ja siis Hardi loitsib. Ma ei tea, kuidas ta seda teeb. Mind see väga huvitab. Ta pidi täna hommikul tulema. Kahjuks juhtus nii... Õhtune loitsimisharituse võib-olla. No ilmselt, jah, ilmselt. Ja siis esineb ka ansambel Singer Vinger. Ja saadab kogu seda kontserti Eesti Kaitseväe orkester, maestro, dirigent, major, huvitav, dirigent, major, Peeter Saani juhatusel. Ja Estoniast on siis kaasatud Urmas Põldma, meie hetke esitenor, ja Vanemuisest on siis Merle Jalakas ja mina. No, Ülle, rääkige natukene, kui te nimetasite, et 10 aastat tagasi toimus kontsert ja rääkisite sellest, et paljud ongi sellised, kes on Tõrvas käinud just selle sama 10 aastat taguse kontserti pärast. Mida te neile räägite? Mis viimasel ajal Tõrvas muutunud on? Mis teil on teistmoodi? Mille üle Tõrva inimesed praegu uhkust ja rõõmu tunnevad? Mille üle nad uhkust ja rõõmu tunnevad, on kindlasti see, et see on isenesest väga lahe ja mõnus koht ja oma asukohaga ilusti lõunas. Vesi roheline, väikelinn oma nostalgiaga, et
et noh, miks see inimene sinna nüüd Tõrvasse tuleb, siis ma ütleks küll, et kui Lõuna-Eesti on selline terves kompleksis, mis oma kuplitega ja jõgede järvedega paelub, siis Tõrva ongi üks nendest väikelinnadest ja Valga maakonna kolmest tõmbekeskusest julgen ma väita on Tõrva jälle ühtemoodi omanäoline. Nii et see ongi see, mis paelub ja eks kõik väikelinnad toimetavad oma ette ja püüavad miskit ära teha, sest paraku on nii, et väiksel on natukene rohkem vaja pingutada, et mitte just suurdele järgi jõuda, vaid et näidata, et ta on olemas. Kui palju inimesed olete nõus vastu võtma või olete mõelnud ka selle peale, kui suured massid teid rünnata võivad? No ütleme niimoodi, et tegelikult kogu see rand mahutab ära 4000 inimest, aga pileteid läheb müüki 3000, et siis on natuke sellist hingamisruumi ka. Ja me oleme valmis võtma vastu veel rohkemgi. Kas kõik tulijad saavad ka kusagile oma telgi püsti panna või... Jaa, tähendab sellist puhkeala on Tõrvas küll ja küll, nii et nagu ma ütlesin, meil on kolm järve, et need kaldad on vabad, võib telkida, võib chillida lihtsalt liivarannal ja tunda lihtsalt sellest õhtust mõnu. Et järvel on omanäoline see, mida ma ei jäta mainimata, et meie hüppetormis on tõesti Eestis omanäoline ja see annab selle kõigele atraktsioonide näol palju võlu, aga ei tahaks kõik ära rääkida, nii et kutsuks kõiki loitsule ise seda oma silmadega ja kõrvadega kuulma nägema. Ütlesite juba, et randa mahub ära, te mõtlete siis ikkagi, et tähendab selles mõttes räägite kontserdi kontekstis, mitte ei mõtle seda, et päeval inimesed kuidagi eraldi randa peaksid mõimna. Jaa, ei, absoluutselt, sest noh, linna mahub oigu palju, eks ju, Tõrvas elab natuke üle 3000 elaniku ja teine sama palju võiks seal julgelt veel olla, kui mitte rohkemgi. Et nagu ma kontsert saan... toimub lihtsalt järve ääres. Jaa, kontsert toimub järve ääres ja lava ehk siis esinejate pool on järve peal. Mm-hmm. Ütleme nii, keset vett. Kui palju Tõrva inimesed ise saavad selles nagu kaasa lüüa selle ürituse korraldamisel? On see tekitanud nagu sellise puhangu või tuhine inimestes, et tuleb juba varsti 16. augustil Tõrva loits? Jah, tegelikult see on oodatud üritus ja hästi, hästi positiivne on see, et päris palju vabatahtlike on löönud käed külge eelkõige noored, kes on hakkamist täis ja tahavad aidata ja kogu selle korraldustöö ongi tegelikult teinud Tõrva enda inimesed. Suuresti ma muidugi jätan mainimata Jaan Villem Sibulat ja Hardi Volmerit, kes on sellel kõigele kaasa aidanud, aga see ongi oma linnatiim, kes seda asja põhimõtteliselt korraldab. Seda on väga suur rõõm kuulda. Saate siis vaadata, mis moodi Tõrva inimesed selle suure kontserdi korraldamisega hakkama saavad ühest küljest ja teisest küljest loomulikult nautida kõike seda head muusikat, mida seal esitatakse. Suur aitäh teile. Täna hommikul meile külla tulemast 16. augustil siis Tõrva loits.